mama. Tiango teiga. Gochakira rero kogenderera. Obugima no bwane. Na kende yonse ndaga ni gokora is upon me. Gochakira rero tindero mungi na guseke mwana kyo mundu ke gweswana ni obugima bwane. Njwe kinda mukorere inche manyete. Ai kanyago taigo. Esida geo konyora isiko gari ngomya kore gochase mama. Lakini mwana yako ni ruguru. Nyambeke. Mama. Umwana uyu kwanira mangana mange mpaka nerengere iri kubisa. Tioro chacha gita mariogaye. Njendo chima makuru a polite school. Ngendo cha nchirindia. Uyu ni mwana nabegete hopu asale. Na murengerere tibuya. Nando musani oyo nembwate. Nabwate omumura nere bwebegete buya. Asenge nchondo chenga tapati purani ende yonsi yosoka ku nyumba. Nakikia nakinaranga. Tikangende nkwane no musani oyo ye. Amunganise n'umwana oyo ye lindelyo. Banyare ko korosi ubugima. Lakini enchero umwana oyo akoiraneri. Enchera nanda tebire ngutumye kara mariogaye. Intagete bono kwa umugwaki. Bono lakini mama, ngora chigwancho omuntu ogutumeka mariogaye. Na no mumuro ina chamwanche kaboli. Umwana oyo rere birengerere bya nare. Na muchandikire bwate hope cia sare ngano mwana ogocha gotokonya ekonye ero monyene nakige kugera na inche ngagete purani buna murigerio omuntu barakonya nenere umanyire guika igakuyo nege sende umaite birengere byane unaira nerige birengere byane bya chirare sa tarengiga amalyo gaya tegete bono nko ekibarua tete nko umwa cyogenda okore muboli ngandia chageta amalyo gaya nande mubolinga natagete gutika marioga yo gutindia singe marioga atako mokoy. Lakini mama asiye kire boniga nako. Okobo utire oswana ne room yayo gora kum. Lakini abongo tema. Aye tema. Tiganda aranya korra chingo koro gorugaria, aye tema muno gokora. Sawa mama. Lakini mama minto rama etera kistwaru no muswati ama istwaru na nyamusi ora na rumunde ndira nyitari sina mubibi ICU mama konyoro chire mama kunyora pakana yots niko kera kini mama onkwa tadi ngantoro chase kwana nindoche vintongo kora italanda tali chengo yango kukotema na singo yara mau mintu nikiga okora laki ewo tinawo ngelile ubo mabwana boli munabona nkoroka na buyaza abantu mazini kiata itekora chinjira chenga zae boni chengo cha kuibura chitakoroka no chaya koroka Mama, today last month, today go get ogun sumberu musba. Let me find.
Fuliyandi. Nakiwe. Fuliyandi. Onre mukayandi. Mukaya nyumba na mutiga. Njao koro. Na mutiga alikuwa anakula lunch. Mate ongosire sana. Chuonferi. Njao koro. Enko monete ngo kochikoli kanjanere. Suonferi sana. Lakini bono. Tiana arako bo. Mate anabonga muburo mintu. Ngole. Kuna vitu zingine naona vitaba konye pi. Na mukaya. Kuna wakishingo mechimuko nyakolika ngaichiko baira. Shwali azilipi. Sasa ni nini mnapata kutoka huko? Hey mama, ni motara nitatika ngote. Nyamusi wabaira bobe. Nyamusi. Ako kugamba gochi ako ngamba gochi. Ako ngamba nje. Ako kugamba. Munana ki. Ndege tutomorusia. Na yago kugamba? Ako ngamba ako kugamba. Ako teba iga. Nayo konto musacho ye balimo. Njenga kora mukayo ne boli ngoro mwana ne balimo. Rara gotera ko mwana ne. Nayo monjolete. Tago ntebigo. Inje njigonjoro mwana ne boli. Mama musipatu tago tokonya. Kuma itege ntokianga chiri bono pia se bionzi. Ngamonjo omwana one. Omonjole tari balimo agotara para gwetere. Oyi nyamusi bono guseni mu. Nyamusi. Okay wera bono gusena ki. Na bona igwatakoru chinsama bona abantu bagukwana. Taki bono nyamusi buone agaiga. Mama musipatu tago tokonya pi. Tali ngata gotokonya. Na hende ichibu ndi yara berega. Indiri mosari. Jeje. Nona sonara gochia. Ndi kogenda. Ke, abasubati na bange. Nero tokonya to nyombera nero chitatu kamakonya. Kaki. Tigaba nonda akoboli baba one nore naye mutangia. Tiganda ara akoboli. Omwana oyo ne nyibolete boka yo ne njigonjoro omwana one. Na nje ngwe togeria. Nakie ko omwana one rero ndo chata. agotara para kwegambe nayo munchorete ani tutamukanya nyagitari akakonya agankonya nyagitari na onjoire mukayoni nayo munchorete ndaro mbokoira tari korara boli ko kirande boira atonya mali omwana omuntu mata musipate manga omata natigira senari gochi mama nabakenda igo dindi ko genda pi nabakera igo buna mukayo yera ngaigo sari nero sana bakari wanjana mwari kuri gento mokore gaki yenye oroche mimi ni wife wake wana akintonya ko ikaransa nyumba monto yo akonya gotera nyumba shuali sitwa atafute kitu ya kufanya haki aya mtakera monta kwa talent yatonya kolera nimete talent uponya kolera but bono gaki shuali hakuna mali ameenda na hiyo nini teri matera aterire na manyana ki aiweka ni rase gete ona gaki ayoroje ngia kunya kodikire bintu bitamo konya fanya aje siongee na yeye mtafuta at least hata kama ni kazi hii kuimba ikuwe ni part time umete na beko bona ngo chero watera tini kora ni tini gotera igonde producer ya sawa runa na hata ikare bona kware wanja gake muko munore producer ngwari kumare nero amoko nero chibesara akorere kende na tuchakene na ne biashara na beyera era bebia utani gake gente kago kora sioni kama inameke yani ateberete mona sokunya kulika mate gosari kinyone mchenga akore jua kinyone nyomba nyendiria okore gento kiamana bedo kanganyone bwaga chirino kangoro siriweta ni tomete gari ono bochai gosembutie ko ba ake sawa tiga ponda munyore na mata kubukonera sawa lakini ngoma tainde ngwa muligi sawa ngoma tai okoroku mayo ntimo ngoma ngoma tai okoroku ngoma tai Victor ko muligi Victor sawa ngoma tai Victor producer na rojo sawa kuma nani haya